Fajran. Wiecie, siedziałeś se ze kamratami przy stole modernej italiańskiej kaczmie, było mocka wina, talerz z roztomajtymi przystawkami, przyżowkami, artiszoki ze oleju, carpaccio i takie tam jeszcze. Klara już ciągła ku zachodowi, lato. Fajran, śluz ze robotą, moje biuro było zawarte, redakcja końca Górnośląskiego, wszystkie banki, nasz magistrat, urzędy też. Endlich. W pewnym momencie jeden ze kamratów, a było tak można kole 40 lat mu było, przeprosił na chwilkę. Jednakowoż nie skuli tego, co chciał pójść na stronę do Haźwika i no beztuż, i że chciał na gwałt wartko wysłać nogłego Emilka. To był dopiero początek. Każdy z nas ciepło, niespokojne wejrzenia, kuchał na swój mobilniok, na swoja komórka, zatem pisał wartko SMS-a. Te rzeczy kiedy łoros na poczli glingę telefony, a nasze wszystkie słówka, wiecie, takie przeproszą, ale muszę, nadziewali się same nasia w lufcie. Naprzeczam, że odbierając telefon przynależy wznieść lepiej ku niebu i rzeknąć, no też ci cufal, muszą dzwonić razinku terowski. Jeśli gronie z rychtych nogły przynależy streknąć się od stoła, się na noście metrów dali odprawiać. Lecz kiedy przelazować pora kroków, to we jedna, to we drugo zajka. To takie ci terowski tańcowanie telefoniczne, taki kontredans każdego modernego mieszkańca miasta. I wiecie co? Zawdy ci to lepsze niż na isto fajnych wieczór ze dawnych lat, że hań dawniejszych czasów, kiedy po wieczerzy były ino szesląg, dziennik we telewizorze, a kiedy ktoś ich dzwonił, to w ten czas stowała mamulka od stoła, podnosiła toporno, sorna, bo myszato słuchowka, za obyć wykazało się też, co glingo nasza ciotka albo starka. I zaś telefon po 10 na wieczór wskazował, i że ktoś ich umrzył, ktoś ich poszło pod sosienki i te rożki, te określenie Feierabend brzmi tak archaicznie, staromodnie, nikiej wieczerza. Wymierające słóweczko, które określo blank już przepomniano ceremonię. Że tej wieczerzy wrócił jak do domu króciutko przed północką. Leckim szumem wypalicy usiadł do Szrajptisa, sobie warto przeczytać, sprawdzić internetowe bryty, korespondencja i zaroski pójść nerad do Prykola. Mam dwa adresy Emilkowe, fachmoński i prywatny. Jeśli mnie nie ma w robocie, no teroski to mnie zawsze nie ma, bo już nie robię, kamraty miarkują, co mnie chycą we własnym Emilku. A już zaś na moja zawodowa adresa szkryflają przyjaciele, kiedy tak wiedzą i że całkimi dniami przesiadują nad moją robotą. Sprawdzą zawsze o barwa. Teroski to ma ze 4 takie adresy. I już ino skuli tego uzdołek, co na isto srogą głupotą. Szaleństwem byłoby posiadania ze 2 numerów telefonu. Jedna kamratka napisała mi, że chciałaby na isto poczytać jedna taką szykowną geschichtę od jednego internetowego kamrata, ale nie poradzi we komputerze z moim. No to żech posznupał we moim, ty żech go nie znał. Zaroski ty żech naszkefał do internetowego kamrata, co by mi go wciebna ta moja adresa, wysłał mi go bez 2 minuty, była to jakoś jego sprowka o latowym rajzowaniu po świecie, to jest celnie interesantno. Zaroski ty źlo, wciepek się ją do interneta, ta sprawka ty mojej kamratce, ale co by być pewnym, wysłać jeszcze SMS-a bez telefonu. Także wsze na wszelej wydarzeni. Nie bez słuszności, bo to wszystko udało się mi się wyrysować jak przynależy bez pora minuty. Kamratka odpowiedziała mi na załokam żyć. Dzięki i Zaroski ku temu jeszcze dodała. Jest już za 5:12 w nocy. Jeśli to my nie łogupli, jeśli my są pochylone, albo co? Jeszcze bez całko noc szukałem damy o urwie frajnego czasu. Jeden kamrat mi powiedział, co frajny czas mają osobliwie arbajtery. Piekoż na tym przykład, Antek kupny ze Maciejkowicz, już ci nie będzie glingą we jakieś rzeczy ze chałupy do piekarni. Do pucerki, do przątacki też raczej nie będzie tyrlikać jej szef, jej prowajder. Czas frajny to teroski, tak jak i nadwoga, niehersko skóra na fresie i kurzenie cygaretów to tako domena klasy niższej.
Downi tym, co miał mocka fajnego czasu, mógł robić co no chciał, co mu się żywnie uzdało w odróżnieniu od mieszczanów, arbajterów, niewolników, tych wszystkich, którzy stawiali egipskie piramidy, albo katedra w kolonii. Od starożytności włodało uważowanie, i że bakanie procnych ryb i mordyrka jest naisto przekleństwo. Akuratnie istnym jest, i że my są przystępne dla naszych pracodawców bez całki dzień i całką noc. Jeden mój kamrat, z którym zawsze my do kupy łazili na piwo pod flota, rozprawił mi o jego ojcu, który bakał bez 40 lat w firmie budowlanej i ino jedyny roz był obstalowany bez swojego lajtera po szyście, i to ino w tym czas, kiedy pierun rypnął we dach tamecznego kościoła i trzeba było zabezpieczyć ten plac przed buleniem do ostatka. Jak takie coś słuchamy, to ci kręcimy łebem z niedowierzaniem. Podanie jak przy słuchaniu o sprawie o ludożercach z Kongo, z Fidżi albo z Kajtamiesce. Mnie się zaś wspomniało, jakieś to ja nie poradził spatrzeć się bez 20 lat telefonu do domu. Nie pomogła moja Elza, nie mój dyrektor Weberku. Nie szło i już. Ale bez tych miejsc i święty spokój po szyście, bo jak się coś ich w tej mojej hucie kościuszko stanęło, to psodzi wołali do hawarii tego inżyniera, kiedy telefon z doma miał. I po mnie musieli posyłać werkowy auto, co by ją przyjechał. Teroski już my nie są panami naszego czasu. Nie możemy stracić się, zniknąć. Żaden z nas nie może stać się nieprzystępny, stracić się we cudzym mieście, wandrować ganz einfach po spadach, przesiedzieć pora godzin nad książką bez wlazowania do internetu i bez spolenia do internetowej kafei, jeżeli już musimy ustawić doma nasz komputer. Jeśli pokazali się jakieś pytania o to, co ostatnio piszemy, co my już napisali, co my jeszcze zrobili i nieważne, i że sprawa już zawarto, już jest ferti. Stawamy się zaskoczone próżnością, jako nos łobimo, kiedy żaden nie szkierta, ani nie przyklesztają się żadne emilki bez internetu. Wartko wiadomo za mobilniok jeszcze gipki posyłamy kajfik SMS-a, choćby ino ze przypomnieniem o trecie, które ma być za kielanoście dni. Naisto nie możemy się nikaj stracić, co by nie oszydzić przyjacieli, kamratów familii. Ani ci tak bezdziej, ani na odwieczesz, a już ci pewnikiem nie na orałbie. I blank tego nie chcemy, bo czym byłby świat bez nas, bez tych tytanów roboty, prawda, Oj, więc pioków.